Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír mor Rohingya maa boinnain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Añí Bangladecor maze asó de Rohingya refugee maa boinnain baf báiyain ókkol, noiya refugee, furan refugee, register refugee, unregister refugee, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, zedún asó, Bangladecor Koksbazar elakar 34 foijjonto Rohingya refugee kemor maze asó de Rohingya refugee ókkol, 10 lak o 12 lak o, bekkún loiyóre añí mukhateb mor báiyain. Onora hóboror zoriya fúinno de óibo, kúla tamakar zimmadar Antonio Guterres nize baze íba ankorib Bangladecor Rohingya refugee kemor maze visit goribo hoódde, onora hóbor hóbor zoriya zani faijjó de óibo, fúinno de óibo. Íba añára Rohingya ókkolla buliyóre óito fare akéri chance. Íba añár zana mozin Rohingyalla buliyóre íba akéri faisala goríbolla ítara malumat ókkol loibolla buliyóre kúla tamakar zimmadar Antonio Guterres íba nize baze Bangladecor refugee kemor maze visit gorédde. Tóile Rohingya ókkol, añára onorattu refugee ókkolottu ki gorá foribó de zinis yíanor mutallek añí zeddúr buzír zanir, onorare mocuwara dibolla Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Foila cúrur maze military hókumotor sual no uçér. Military hókumot hon accíl, hókumot accíl, Aung San Suu Kyi accíl, ítaralla case goillé, ítaralla power in tok óiye, ítarar mamala ziín goijjé, ar court or maze mamala ítarar hín gosíte ziín ziín documents ókkol asé, athó athó ókkol lage. Ín bekkún ítara dola goríyore ítaralla case goijjé. Ítaralla power in tok ói giyé goi. Mosala yían dehór onora hoddúr foijjonto foóñsse. Te ehón Arkanor zobinor maze noiya goríyore Mog bagi ókkole ziín zai zulum ókkol gorér, Rohingyare dusara motto genocide gorér. Iínor mutallek yar age onora fúinno, IIMM or torfóttu yó Mog bagiye zulum goijjé de híanor mutallek ítara awaz diyé. Añára sobut ókkol dola gorír IIMM or torfóttu. Yar baade Fortify Rights or torfóttu yó awaz diyé de onora fúinno. Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorér, Rohingyare lomiyo dhun tapiya gorér. Añára iínor mutallek tahkik goijjúm, gorír, sobut ókkol dola gorír. Onora fúinno. Óito fare, ehón Antonio Guterres nize baze zaiyóre Bangladecor maze becibák Mog bagir mutallek ítara malumat ókkol loibo de yían añár demakot lodde báiyain. Yían añí onorare zana diddi. Antonio Guterres zettót maze zaibo, onora hás gorí lekí zano de ítara lekíyore íbare zanaiba. Ar lekí no zano de ítara, onora ende de duniyar maze international zuban English. International zuban English baade ar uggwá international zuban asé, íba ki zano né? Lekáfora no zano de maincólla buliyóre, íba ki zano né? Icára bicára. Icára bicára íba yó dhoilamikká international luga. Hotá buijjó né? Tóile onorattu ki gorá foribó? Zará leká-lekí zano, ítará to lekíyore íbare zanaiba. Mog bagiye hás gorí zulum gorér de yían. Ar noiya refugee ókkol ziín aiccé, ítarare faillé muúntu diyóre, ítarar diyóre malumat ókkol diya faiba. Becibák kéyal goríba de, ar refugee kemp or maze ziín asé, educated báiyain ókkol asó, hás gorí iskule fuain ókkol asó. Onora zibá committee asé, unity asé, onora to hámaká Antonio Guterres loi dehá goríba. Faillé onora noiya refugee ziín Mog bagiye zulum gorí noiya gorí aiccé, ítarare muúntu diyóre ítarar zubanottú kúla tamakot aibó de commission íbare fúnaiba. Mog bagiye añárare endilla endilla gorí zulum goijjé, añárar gór bari fúrai di felaiyé, añárar maa boin kotol gorí felaiyé, añárare endilla endilla bum, bekkún zendilla zendilla zulum ókkol goijjé, rape goijjé, ín bekkún tarare document sobut sáñte, ítara gobá, ítara sók dá gobá, ítarar hotá beci loibo. Ítarare gobá hísabe Antonio Guterres or muúntu onora ítarare diba. Ítarare di onora fisóttu táiba buzái diba. Yar baade anfora zará asó, zará lekí fori no zano, onoralla íba mouka international zuban yare, yare goi hoiyí fán, international zuban, English baade ar uggwá zuban, icára bicára. Onora poster ókkol banaiba, yar lóti aró 2 din 3 din muúntu furusot asé. Poster ókkol banaiyóre muúntu dóriba. Poster dóriyóre muúntu lekíyar dire, lekáiyóre de asé añáráre Mog bagiye zulum goijjé de ín, military zulum goijjé de ín. Ar de asé, power in tok goijjé de asé, Aung San Suu Kyi ek nombor mujrim. Aung San Suu Kyi r hókumot zoriya añáráre militari hókumote zulum goijjé, Min Aung Hlaing e dase añáráre kotol am goijjé. Yián ó lekí diba. Ehón dusára motto, Mog bagi añáráre dase jenosaid gorédde yián fostar mazé lekí di. Faille dase endilla fothó táile fothó wagera diyóre fostar ókkol dóri. Tará deké fán. Onora muúntu engori dóriyóre, fisóttu maincé dase endilla benar dóriyóre, ítarare deké fán gorí tíaiba. Rohingya refuji kemfor mazé maincór honó hom no. Onora fostar ókkol dóri, ítara deké fán gorí, durottu deké fán gorí, kemera ye deké fán gorí, engori fostar ókkol di, Mog bagiye zulum goijjé yián hás gorí. Onora Antonio Guterres or muúntu, e komicon aibó de íbar muúntu, onora dóriba. Taki tará foriyóre buzí fare fán. Mog bagiye tuáñrare jenosaid goijjé, dusára motto jenosaid goijjé de yián. Añár zana mozin, Mog bagir mutallek ítara tahakik goríbolla buliyóre, íba beci bák aiyér de. Oinno mosala asé, oinno mosala táile yó hínottún aró ehón dhoóñr mosala óiye de, dusára motto Rohingyare Mog bagiye jenosaid gorédde yián ítara yar age hóbor faiyé, ítarar hañsé riport ókkol foóñiccé. Añí yar age hoiyí onoráre, IIMM or torfóttu yó tahakik gorér Mog bagire, Fortify Rights or torfóttu awaz diyé, ítara tahakik gorér, sobut ókkol dola gorér, hoóide onora fúinno. Óito fare, en kúla tamagattú Antonio Guterres nize baze aiyóre refuji ókkolottu malumat foóila cúrur mazé yián loit fare, Mog bagiye keén gorédde yián. Etolla hoóidde Mog bagiye zulum goijjé de, gorédde, aijja foijjonto zulum gorát asé de, fara ókkol báñgi didde, maincóre dase bilor mazé neelai di félaidde, maa boinaindóre dase 20 lak, 100 lak tiañ loiyóre Bangladecor báhar gorí didde, híin bekkún zanaiba, híin bekkún lekíba, lekíyóre benar dóri duniyar ítarar muúntu onora deháiba híin. Yar baade, honó Rohingyar murubbir, honó Rohingyar hátiyar dóijje de tonzimor hotá onora muúntu no aníba. Yián añárar afná mamela yián. Faáñti hátiyar dóijje de ítara hóraf óile yó Rohingya, gom óile yó Rohingya. Murubbi híin hóraf óile yó Rohingya, gom óile yó Rohingya. Etolla añárar afosor mazé yián afná mamela, añárar mani nizor ekkán mamela asé. Añára yián duniyar muúntu zahér no goijjúm, ítarar bonnai no goijjúm. Buijjó né? Murubbi ókkole zinda goríbo gorouk, Allah ítarare hedayet gorouk. Ítarar bonnai iínor muúntu no goríba. Duniyar kúla tamagattú zaibe de komicon híbar muúntu no goríba onora. Yar baade Mog bagir yián añí abbáro hoóir. Ibá añár buzá mozin. Ibá kúla tamagar torfóttu ahéri dour. Rohingyalla buli mosala yián loi onora yar age fúinno dóibo. Rohingyalla uggúa age zai boçík goríbo. Hoçé Arob doula Kotar hoódde dec yiánor mazé ahéri Rohingyalla boçík goríbo de onora fúinno. Onora zodi Mog bagir hélaf abas no tuló, militari sual no óiye, militari Arkanottu giyé goi. Er tinnán cóor, hótoruán thóonottú 14uán kobza gorí félaiye hoilé eçe nái. Aikká taikká min hailla min ítara Moge kobza gorí félaibo. Te yar baade hókumot hárai zaibo, Mogor ói zaibo. Onora zodi Mogor hélaf abas no tulódde óile, Moge Rohingyare zulum goijjé de ín zodi duniyar muúntu no zanadde óile, sobutor sáñte duniyaiye de asé Mogore accept gorí félaibo. Kúla tamagaiye tahakik ibá gorí zai mottor Mogore accept gorí félaibo. Rohingyare Mogor átot gusai dibo. Yián beci uciyar. Añí ar abbár hoór hotá yián. Onora Mog bagi ókkole zulum goijjé de ín zodi duniyare no zanadde óile, komicon aiyér de kúla tamagar de asé, zibá Antonio Guterres aiyér. Ítarare zodi Mog bagiye tuáñrare zulum goijjé de ín zodi no zanadde óile, Mog bagir hélaf zodi abas no tulódde óile, age zaiyóre tahakik goríyore zai mottor ítara Mogore accept gorí félaibo. Kiyólla Moge Arkanore kobza gorí félaibo, militari sual no óiye ar. Tóile Rohingyare, refuji hínore ze honó surote fore Mogore dibo, Mogore tará SLMP gorí félaibo. Uciyar ó Rohingya ókkol, yar agottí Mog bagi ókkolor hélaf, Mog bagiye zin zulum goijjé, aijja foijjonto zulum gorát asé lagatar. Iín duniyar muúntu kúla tamagar komicon aibó de íbar muúntu onora kúli kúli gobá sakir sáñte, dokumentor sáñte onora hoói diba. Fostar ókkol dóri dóri lekí lekí onora ítarar muúntu deká fán gorí, kemeraye deká fán gorí dóriba. Ar zedún báiyain ei Rohingya refuji kempor mazé asó, hás gorí iskule fuain ókkol, educated báiyain ókkol, onora lekáfora zano de fuain, koumor onora serak, onora ze honó surotor uore Mog bagi zulum gorédde hín Antonio Guterresore zanaiba, komicon aibó de íbare zanaiba. Ar faille noiya refuji zin Mog bagi zulum gorí duñrai diyé, refuji kempor mazé aiccé, ítara zulum háiye de, ítara nize sóge deikké, ítara nize zulum háiye Mog bagir. Ítarare muúntu di, ítarattú interview ókkol luwar di, onora buzái diba Antonio Guterresore. Yián gorí zaiba mor báiyain, óito fare Rohingyalla bóli ibá ahéri chance. Ibár mazé zodi onora fel zodde óile Mog bagire Arkanor zominor mazé hókumot buli hoiyóre duniyai accept gorí félaibo. Dec alok no goilleyó ítarare power di félaibo. Hétunor mazé Rohingyar honó háin nái. Zodi añára ehón refuji zodi Mog bagiye zulum goijjé hín duniyar muúntu tulí dóri dóile mouka ibá loi, tóile tará age zaiyóre Mog ar de Rohingyar dormiyanor mazé ekkán honó ekkán solution nelaibálla ítara ekkán step loibo. Yián keéngori nelaibó, keéngori goríbo yián aññí nohoóir. Zodi tuáñra nizam mari táile, ítara Ruáingaré Mog báir háte tulí dibou. Mog báiye zulúm goijjé de híin, zulúm gorér de híin, lagatar gorát asé de híin. Zodi tuáñra ítararé zanódde óile, Mog báiye onoráre zulúm gorér de yían zodi ítara zani faredde óile, yían ekkán tará step loibó, iín keén gorá foribó, Ruáinga loi edde Mog báiyor dormiyanor maze yían mosola hondilla gorá foribó de yían tará fáisala goríbo. Nizam mari táile tuáñra ítaralloi razi buli thári, tuáñra Mogor átor maze gosái dibou, tuáñra age zaiyóre repatriation Mogor átot gorái dibou. Héñtte Ruáingar háin nái, kiyamot aiyé fán Mogor gulam boni táa foribó bazi ókkol. Moge ki ki gorér, onorá ehón aijja kaillar hóbor fúnor. Iín gom gorí úciyar gorí, bekkúne miliyóre hotá ekkán, diyán no fán, hotá ek dhoilla fán, ekzone dhoilla dhoilla, e fathi ó dhoilla, ó fathi, ede honó fathi nái, fathi bekkún uggúa. Duniyar mottú añára ibá, añára Ruáinga ókkolla buli ahéri cans buli buzó. Ustat dóri fari, yar age zendilla gorí hoiyí, onorá hotá ekkán hoibá de, hotá dui dhoilla no fán. Añáráre militari hókumote zulúm goijjé, Aung San Suu Kyi'r hókumotor tole táki. Yar baade ehón añáráre dusára motto Moge zulúm gorér de hín sóbutor sáñte hoóya, gobá asé ki hoóya. Añáráre zulúm goijjé, añáráre górbari furai di felaiyé de, age añáráre decóttu de duñraiyé, añárar maa boinoré rep goijjé. Añárattú endilla endilla thiañ ókkol gunári loiyé. Añáráre dase decóttu táai no de nelai der, aijja foijjonto onorá hóbor fúnor. Iín bekkín Mogor hélaf, Mog bagir hélaf. Onorá kúla damagottú zaibou de, komicon íbaré kúli kúli zanaibá. Yían foóra nai félai bazi ókkol, hotá diyán no fán, hotá ekkán, bekkúne abas uggúa diyóre Mog bagir hélaf abas tuliba, hás gorí. Jazakumullah khair. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, hók hán hoibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.